Mangkana dân kaulâ serrèng nyontowaghi. Kamera toro'aghi, Mas. Bâbânnè mon ditoju' manjheng kamera ta' noro', èlang cèthak karè, Bu. Lha mangkana mon sowarana bâdâ cèthak tadâ' ta' nyagu ap-sa'ap sè ngoca'. Jadi kalau mau cepat, ghâncang, paghâncang. Sè penting tuma'ninah nèka jâgâ. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nèka ambu ghâllu. Jhâ' sambung. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana wa lakal hamd. Nèka inti shaf ketika jhekjhek manjheng ambu jhâ' aghuliyân sakalè. Bi qadri subhanallah. Kalabân abit jhâ' sakèng adhâbu subhanallah nèka buwâ'. Dhâddhi bânnè, "Allahu Akbar, sami Allah, Allah." Sanèka bhâjângnga ta' essa. Terro kan, nèka kodhu neng-enneng kabbhi, ca'èpon ulama fikih. Makè la bhâdhânna manjheng neng-enneng ta' aghuliyân, kèng mon tanang ghi' aghuli, nèka pagghun ta' essa. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bong. Ko' ngabâlâ ka tang kalopor, arapa makè ta' dhuli dâ' iyâ, Ka'? Mara jhâ' ro'-noro' kakè, Bong, pentong bân. Enjâ' ambuwâghi kan, Allahu Akbar, sami Allah. Ngelar bet selebbâri, Bong. Jhâ' ro'-noro'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Shodiq, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Rozin, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ubaidillah, jhughân sanget abdhina ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Muzahra Zain. Ajunan sè molja Kyai Haji Ainul Harir. Ajunan sè molja Kyai Haji Bakir. Ajunan Kyai Haji Fahri Suyuti. Ajunan Kyai Haji Waqur Rais. Ajunan sè molja Kyai Haji Nailur Ridha. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Zainal Arifin. Tor ajunan sè molja Kyai Haji Ainul Yakin, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa Podepor hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Misbahul Munir beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Tor jhughân ta' kalèp segenap aliansi dari formasi atau Forum Komunikasi Alumni Siratul Islam, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang hadir pada kesempatan malem mangkèn dalam rangka haul almarhum Kiai Syihabuddin yang kelima. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'una Allah, kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong kasempatan mangkèn. Sè ka'dimma dâpa' bân alèngghina kaulâ ajunan è malem mangkèn dâ' ka'dinto tempat bânnè kèng marghâ kaulâ ajunan nèka ta' andi' lako. Bânnya' sè lebbi nganggur dâri kaulâ ajunan mangkèn maèn kaplè', ènggi. Kaulâ bân ajunan mangkèn dâpa' dâ' ka'dinto nèka bânnè kèng marghâ semma', bânnya' sè semma'an ta' hadir sè jhâuwân rabu dâ' ka'dinto. Bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' ngantok. Aponapa mè' hadir? Sèttong alasan sè jelas, ajunan sè hadir kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Samoghâ'â kasalameddhân, kasamporna'an bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ sareng ajunan èbhâkta'a sareng para kèyaè sareng para ghuru. Amin. Sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', minadz-dzulumati ilan nur. Dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè tèra' sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, serrèng bhâdhân kaulâ menyatakan di setiap acara haul, haul ka'dinto tojjhuwânna ka'dinto bâdâ tello' sè biyasa èmaos, baik ka'dinto ketika pamaosan khososan, tor kadhâng tojjhuwân ka'dinto èmaos ketika pamaosan du'a. Ènggi, kadhi mangkèn kan acarana haul nèka. Alhamdulillah, kaulâ senneng mon acara haul fotona nèka duwâ', ènggi. Ènggi, karna nolè kaulâ nèka acara haul almarhum Bapak Ahmad sè èpasang karo fotona kaulâ. Di bâbâ pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ kana'è." Dhâddhi mon fotona sèttong nyangghuwâ sè almarhum, Bu'. Bu' ghellâ' pakan dâteng, "Eh, kemma kana' sè nyama Kè Kholil Yasin, eh, kemma kapan ghulâ ombâr?" Pas ngoca', "Athanè' kènè'." Pettong bân gelas bukka', Bu'. Sèttongnga nyambit, "Iyâ, sala nè'-kènè' celleng, yâ, ko'." Bu' teppa' ngèrèng ngapa dinna' nèka, cè' saran nèka. Iyâ, lajân pola ngencat kemmèna, Bu', yâ. Jadi, tujuan haul aponapa mè' parlo èbâdâ'aghi du'a, ponapa tojjhuwânna adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ? Ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân, para bapa', para èbhu, sè tello' nèka tojjhuwânna nèka èn-laèn. Biyasana ketika pamaosan khososan otabâ pamaosan du'a nèka bâdâ dhâbu sanèka, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu lèkas marè ka'èngghi. Apa yang tiga itu? Yang pertama tujuannya ala annallaha an yaghfira lahum. Tojjhuwân abâdâ'aghi haul nèka kalabân pangarep sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah èsapora manabi ngaghungè dhusa. Sè nomer dua, wa yu'li darajatihim, èangka' dârâjhâddhâ dâri dârâjhât sè mabâ dâ' ka dârâjhât sè lebbi saè, sè lebbi mapan, sè lebbi tèngghi. Sè nomer tello', wa yu'idu alaina min barakatihim. Kèng ngarep barokana aghili dâ' kaulâ ajunan, mangkana haul ka'dinto èlaksana'aghi. Mangkana kaulâ sareng ajunan sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah manhajnya nèka molaè dhimèn sampè' mangkèn ada sebuah ibadah memohon ampunkan kepada Allah orang-orang yang meninggal yang disebut dengan haul. Di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, haul nèka ta' kasokan. Kaulâ bân sampèyan bhidhâ, atarawi bâllu', di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, atarawi bâllu', kaulâ bân ajunan tarawi 20, èngghi? Atarawi ta' atarawi? Sè atarawi. Sè ta' atarawi ya pagghun nèko TV. Kaulâ bân ajunan ketika abhâjâng sobbhu akonot di luar manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nèka ta' akonot. Sè kamma sè bhendher, bhendher kabbhi, ngghi. Jhâ' atokar masalah nèka, kasokan tahlil, torè tahlil, kasokan tarawi 20, torè 20, kasokan 8, torè 8. Sè penting sè atarawi 20, jhâ' la'-sala'aghi bi' sè 8, ngghi. Sampèyan mon bi' orèng koca', "Ka', sampèyan tarawi bârâmpa, Ka'?" "Ghulâ tarawi 20." "Sènga' pas sala, Ka', 20. Sènga' sè bhendher 8." Jâwâb bi' sampèyan, "Tinggal lè' ghulâ tarawi 20. Palagghu'-lagghu' sè bhendher 8, nyaman ghulâ ollè soso' 12." Ta' osa atokar, ghi. Sè tarawi 20 ètokarè, sè akonot ètokarè, sè ta' abhâjâng anèng ètorot. 20, kèng maghi 20, jhâ' cang-ghâncang, Ka'. Jhâ' dâgghâ padâ bânnè HP, roh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Amin. Enjâ' malaèkat paharembhughân ka kancana. Dâ' remma rè, Ka', ètolès enjâ' rèya. Malaèkat sèttongnga ngoca', "Tapokaghi ka colo' marè," èko. Jhâ' cang-ghâncang ghâllu. Mon tadâ' tuma'ninana tarawih nèka hokomma ta' ya jhâ' bit-abit ghâllu. Karna sè ama'mum nèka ma'mum macem-macem, bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ sè andi' panyakèt asam urat, bâdâ sè andi' panyakèt kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kabbhi. Dhâddhi, mon atarawi jhâ' bit-abit, mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza umma alaikum falyukhaffif." Kènga'è orèng por-dâpor, mon sampèyan èangka' dhâddhi imam, falyukhaffif, padhâmmang. Jhârèngan molaè dâri maghrib pas langsung maca sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Marè abhâjâng emba pas entar ka imam, "Iyâ, Cong, sorat apa ghi' buru, Cong?" Imam manyambit An-Naml, Pak. Apa artèna, jâ? An-Naml jâ artèna bilis, Pak. Oh, bilis, Cong. Dâggi' Isya sorat apa, Cong? Isya dâggi' engko' maca'a Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sorat Al-Fil. Apa jâ, Cong, artèna? Al-Fil jâ artèna ghâjâ, Pak. Èkabâlâ ghâjâ, emba pas nyarè sandal, pas macocong ka bundâ jâ. Dâ' emma, Pak? Ko' bhâjâng Isya è bengko bâ'na. Arapa, Pak? La bilis satengnga jam, Cong. Mon ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' maè. Jhâ' bit-abit, ngghi. Falyukhaffif. Padhâmmang. Maca sorat juz 30 bhâi ca'na ghellâ', jhâ' ngala' 30 juz. Paèpaghemmet. Ngghi napa ngghi? Kecuali kalau memang makmumnya mahsurin, itu kata ulama fikih. Kalau imamnya ghairu mahsur, imam itu haram malanjhâng bacaan. Ngghi napa ngghi? Ngghi. Anapa? Makmum panèka cem-macem, bâdâ binèna orèng sè èkaparlo. Ca'na ghellâ' aghâr ngèssè'na muslimat. Dâ' remma ngèssè'è muslimat nèko. Mè' onèng adhâbu ngèssè'è muslimat. Apa, Bu? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè karo è por-dâpor soalla mon trawi nèka, makè è Bhângkalan nyarè imam sè ghâncang. Trawi ka masjid bârâ', ta' pernah. Arapa, Pak? Des-masudès imam, Cong. Abit ghâllu, na. È tèmor ghâncang, bâ' ngallè ka tèmor, ollè samalem ta' pernah kèya. Arapa, Pak? Ghâncang ghâllu, Cong. Bân terrossaghi colpak tengnga'na. Ngallè ka masjid dâjâ, haram sampè' tangghâl saghâmè', Pak, pernah. Lha, mon dissa' ma' pernah? Lha, teppa' dissa', Cong. Sala tarawih nang ala' mennèm marèna èberri'i kolek. Padhâmmang, tapè sènga' ghâncang ghulâ serrèng setiap acara Ramadan nèka bi' ghulâ kabâlâ. Mon èpaghâncanga kodhu ajâgâ tuma'nina. Ngghi? Karena okorna bhâjâng nèka sah ta' sah, salah satu rukunnya itu tuma'ninah. Napa tuma'ninah nèka? Neng-enneng kalabân jhekjhek setiap rukun, sehingga antara rukun sèttong bân rukun laènna ka'dinto ta' asambhung. Jadi, istilah dalam sholat itu ada istilah nakrus sholat. Nakrus sholat nèka bhâjâng padâ bi' ajâm nyolpè'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ada istilah seperti itu. Lah, cepat itu bukan cuma sekarang. Di zaman Rasulullah ada orang sholat itu cepat. Bi' Kanjeng Nabi ètengalè langsung. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammad." Arè mon sampè' matè, pas bhâjângnga pagghun enga' rèya, matè ta' kèra ngèbâ aghâma Islam. Abhâjâng, Ka', mon santa' ghâllu, ta' ngèbâ Islam matèna. Apa napa polè sè ta' abhâjâng, yâ? Mandhâr bi' Allah èpasalamet, amin. Mangkana dhân kaulâ serrèng nyonto'aghi. Kamera toro'aghi, Mas. Bâbânnè mon ditoju' manjheng kamera ta' noro', èlang cèthak karè, Bu. Lha mangkana mon sowarana bâdâ cèthak tadâ' ta' nyabu ap-sa'ap sè ngoca', dâ. Jadi, kalau mau cepat, ghâncang, paghâncang. Sè penting tuma'ninah nèka jâgâ. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Nèka ambu ghâllu. Jhâ' sambhung. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Nèka inti shaf ketika jhekjhek manjheng ambu jhâ' aghuliyân sakalè. Bi qadri subhanallah. Kalabân abit jhâ' sakènga adhâbu subhanallah nèka buwâ'. Dhâddhi bânnè, "Allahu Akbar, sami Allah, Allah." Sanèka bhâjângnga ta' sah. Terro kan, nèka kodhu neng-enneng kabbhi ca'èpon ulama fikih. Makè la bâdânna manjheng neng-enneng ta' aghuliyân, kèng mon tanang jhâ' aghuli nèka pagghun ta' sah. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bong. Ko' ngabâlâ ka tang kalompo', rè arama kè ta' dhuli dâ' iyâ, Ka'. Mara jhâ' ro'-noro' kakè, Bong, pentong bân. Enjâ' ambuwâghi kan lagghu. Allahu Akbar, sami Allah. Ngelar bet sè lebbâr, Ibu. Jhâ' ro'-noro'. Bânnya' mon ta' èkabâlâ, tako' ta' paham. Bâdân inti shaf neng-enneng kèng tanang aghuli. Mangkana ca'èpon ulama nèka kodhu neng-enneng kabbhi, molaè dâri cèthak sampè' ka soko nèka harus saktatan bi qadri subhanallah. Jelas, ènggi? Sehingga mon kaulâ ajunan la abhâjâng ketika dinto, ternyata pas bhâjângnga ghâncang sampè' asambhung, ta' ambu adâ' tuma'ninah, maka bhâjâng ka'dinto secara hukum fikih hokomma ta' sah. Bhunten, ta' ca'èpon bâdâ ulama sè ngollèyaghi mon bhâjâng sonnat nèka makè ta' tuma'ninah nèka sah. Sèra ulama sè adhâbu kaulâ terro tao. Sampè' mangkèn nyamana kaulâ ta' toman onèng. Kèng la-kèla. Iyâ ghu'-lagghu' sè nga' è akhèrat pas noro' orèng tadâ' orèng sampèyan. Jelas ènggi? Pon, abâli dâpa' ghân dimma ghellâ' rè mè' entar ka tarawiyan bhâreng. Jadi, yang pertama, tujuan daripada haul, haul ka'dinto tojjhuna sè pertama, ala annallaha ayyaghfira lahum. Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ nèka èsapora dhusana sareng ajunanèpon Ghustè. Kalompo'na pasèra ka'dinto? Kalompo'na ghulâ ajunan ketika sèdhâ. Nè, sè hadir nè. Mon nyama manossa nèka pagghun biyasa alako dhusa, ta' ènggi? Begini dosa, begitu dosa. Asik, kok. Biasa niku orkes entar ka pengajian. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Komo è masjid toron ngèbâ sandhâlla kancana. Cèng malaèkat jhâ' embek ka macèthak jhâ' èko. Colong istighfar sokona ngèco'. Sanèka manossa nè, ènggi napa ènggi? Mon nyama manossa ta' bisa lopot dâri dhusa. Makanya ketika manossa ka'dinto andi' kalakowan dhusa, sèdhâ ka Allah. Umpama manossa nèka pas dhusana ghi' bâdâ, maka tadâ' polè kalabân cara ènyo'onnaghi sapora bi' sè odi'. Ketika bi' sè odi' èdu'aaghi, iyâ holen, maka dhusana orèng sè ampon adhingghâl dhunnya ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'na pasèra? Kholil Yasin kèng madâpa' sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Ada sebagian orang por-dâpor, ghulu'-ghulu' Sumenep, itu matinya membawa dosa banyak. Bahkan dusana sakèng dâri rajâna sampè' padâ bân ghunong. Kèng mon bi' sè odi' nèka èkèrèmè ghânjhârân dâri dhunnya, ènyo'onnaghi sapora, maka sè è dâlem kobhur nèka dusana tadâ', ghânjhârânna bânnya'. Amin, Allahumma. Sèdhâ, ta' bisa ngajhi. Kèng bi' sè odi' èmaosaghi Qur'an. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Lha nèka ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka dâlem kobhur dâpa'. Amin, Allahumma. Mangkana lebbi-lebbi mangkèn nèka bulân Ramadan. Ramadan nèka orèng maos Al-Qur'an nèka ta' padâ bân è lowar Ramadan. Orèng è lowar Ramadan, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orèng maca sèttong hurup è laèn Ramadan, maka sèttong hurup nèka èbâles sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ka'dinto pas ètèkel 10. Dhâddhi, ngajhi alif lam mim ollè ghânjhârân tello', sè tello' ètèkel 10. Ngajhi alif lam mim ètto', nèka mon è lowar Ramadan ollè ghânjhârân 30. Mon è Ramadan, pas ètèkel 1000. Dhâddhi, mon maca Yasin ollè bârâmpa ghânjhârânna, bitong dhibi' ka kalkulator, insyaallah makè kalkulator aleddhu'. Ngghi. Mangkana kan mon pasa'an nèka kan syahrul Qur'an, ca'èpon Qur'an èpatoronè bulân Ramadan, ghânjhârânna lowar biyasa rajâ mon èbâca, sampè' bâdâ istilah darusan. Anapa mè' kodhu adarusan? Darusan nèka apoter sakalompo', sèttong maos, sè laèn nèka nètènè. Anapa mè' parlo ètètènè, mè' ta' la ngajhi abhâreng saos? Bânnè karo parlo bânnya', tapè parlo teppa'. Akhèrra maca sèttong, sè laèn nètènè. Iyâ, sèra'a bhâi sè ngajhi mon èsala'aghi kodhu endâ', meskipun sè nyala'aghi panakanna dhibi'. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Ngenneng rapa contong arè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa èko. Engko' jâ' cong ngajhi 50 taon ta' toman sala sakalè. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' mè' sala'a. Iyâ, mon ngajhi along-polong ètemmo, èngghi napa èngghi? Kèng coman sènga' makè pasa'an nèka ghânjhârânna bânnya', ngajhi nèka kodhu onèng bâkto. Anapa? Kol 3 dhâggi' orèng nèka jâgâ'â polè asaor. Mangkana biyasana sabâgiyân dhuli asarèn. Dhâddhi mon ngajhi adarusan è bulân Ramadan, jâ' lem-malem. Tèngghu, mon la kol 12, kènga'è kol 12, kana' arapa kè? Iyâ, kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12, wo! Tèngghu jâ ma' sampèyan mon kol 12. Ghu ta' jhârum lanjhâng pas nompa' è attassa jhârum. Kol 12. Dhâddhi mon la kol 12, kabâlâ, kol 12, kol 12. La mon la kol 12 nèka sampèyan ngajhi, mik attas patè'èn, mik bâbâ odi'i. Kakè jhâ' ro'-noro', Bu, marap. Yâ, mon la mik bâbâ jâ odi', yâ Qur'an la totop. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini yang pertama. Jadi tujuan haul ala annallaha an yaghfira lahum. Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah èsapora. Kalompo'na pasèra ka'dinto? Kalompo'na kaulâ ajunan. Lagi-lagi kembali ada sebagian kelompok sè anyata'aghi bahwasanya os-maosan ka orèng sèdhâ nèka ghânjhârânna ta' dâpa'. Kaulâ bân sampèyan ta' osa rèng-mèrengngaghi, la ngèrèng lalampana kèyaè seppo. Pala kèyaè lambâ' atahlil, torè atahlil. Kèyaè lambâ' adu'aaghi, torè adu'aaghi, ngghi? Ghi, serrèng kaulâ acarèta setiap pangajiân. Kaulâ toman ètelpon dâri Malaysia, "Tad, kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwaghi maso', Tad." Ètèngghu HP aèssè 50.000. Dâri Malaysia, èkèrèmè pulsa 50.000 ka HP, maso'. Kaulâ bân sampèyan maca Yasin bân tahlil èkèrèmmaghi ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala'a ka pulsa jâ? Mè' pas cè' sarana ghâllung ghi. Gus Dur toman tanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Fatihah, ngèrèm Yasin ka kobhurân dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa'," ca'na Gus Dur. "Mè' ètemmo jâ' dâpa', Gus." "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Ta' osa dalil. "Masa' enjâ' rapa?" "Yâ, pal ta' parcajâ ta' osa atokar, Ka'. Mayu kakè la matè, engko' sè atahlillaghina." Mon ta' dâpa' abâli ka bâlâ polè. Yâ, kèng mon dâpa' jâ' sa'-kasa'. Billahi ta' kèra abâli kèya jâ. Pon, nèka sè partama. Tujuan haul "Ala annallaha ayyaghfira lahum." Kèng anyo'onnaghi sapora orèng sè ampon sèdhâ. Aponapa sabâb? Karna ketika manossa ka'dinto sèdhâ ternyata abhâkta dhusa, maka sè sèdhâ ka'dinto ta' bisa mènta sapora dhâri dhusana dhibi' mon ta' ètolongè bi' orèng sè odi'. Jelas? Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka, "Yatba'ul janazata thalathatu umurin." Kènga'è orèng por-dâpor lu'-ghulu', mayyit nèka mon berangkat dhâri dâlem èghibâ dâ' ka kobhurân, tello' nèka bhâkal noro' bunte'. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, song-osong orèng matè, song-osong orèng matè, èbuntu' labun sè potè. Aramè cengngeng, Bu. Tako'. Buru ka dâ' jârèya kan labu. Mayu pas noro'aghi nengko' molèya, pas. Ada tiga hal yang ikut. Yang pertama, kata Rasulullah, ahluhu, keluarga. Mon bâdâ mayyit nèka èghibâ dâ' ka kobhurân, keluarga nèka noro'. Sè nomer dua, ca'èpon Kanjeng Nabi, maluhu, dhunnya. Orèng mon matè nèka dhunnyana noro' napa ta' noro'? Ta' noro' èko. Noro' napa ta' noro'? Ngoca' noro' tako' no. No, Kanjeng Nabi sè adhâbu noro'. Ahluhu, maluhu, amaluhu. Mon bâdâ mayyit nèka berangkat dhâri roma ka kobhurân, tello' nèka bhâkal noro' bunte'. Sè partama, ahluhu, keluarga. Sè nomer dua, maluhu, dhunnya. Sè nomer tello', amaluhu, amal. Keluarga, noro'. Dhunnya, noro'. Napa? Kathèl, ro, Pak. Alonca' mayyit dâ' ghi. Lha kan kathèl nèka dhunnya, kan? Kathèl rè, Bu, mon bessè, 4 juta, Bu. Mon stainless, 7,5 juta. Dhunnya rajâ kathèl jâ, Bu. Kèng kathèl jâ makè dhunnya rajâ sè bâ' pèngghir embong, malèng ghun dâ' ngèco' kathèl. Mè' pènter ghâllu malèng por-dâpor, rè. Ètemmo jâ' mon kathèl ta' padâ bi' Avanza. Avanza dhi supirra sèttong, panompang empa' mangkat. Kèng mon kathèl jâ panompang sèttong, supirra sè empa', Ka', èngghi. Mon korang sèttong ta' mangkat kathèl nèka èngghi. Abâ', ghulâ bân sampèyan torassa kabbhi ghu-lagghu, Ka'. Padâ, Bu, padâ torassa. Ghulâ bân sampèyan sè èpèkkèr mangkèn terro mellè Innova, terro mellè Pajero, belum tentu torassa, kèng mon kathèl torassa kabbhi. Mangkana jhâ' kèr-pèkkèran, mon mellèya mobil pèssèna ta' cokop, mellè kathèl, boy. Bâ, kathèl nèka ta' ruwet, Bu. Mon mobil nèka mangkèn bensin tadâ', ruwet, èngghi napa èngghi? Madhurâ kan bensin tadâ', mobil nèka ruwet. Kèng mon kathèl napa-napa polè karo bensin sè tadâ', makè pom èdhâbuwâ kabbhi ta' pa-apa, Ka'. Kor la sè mèkola pakanè pakennyang, roko' è Dji Samsu, makè mènta ngalto'-ngalto' sampèyan. Keluarga noro', dhunnya noro', sè nomer tello' amal nèka noro', ka kobhurân nèka noro'. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji'u isnani minha." Ketika èbhendhem mayyit, aolo dhâjâ, adhep bârâ', ètopowè tana, pas ètalkèn, marèna ka'dinto, yarji'u isnani minha, maka abâli sè duwâ'. Ponapa sè abâli? Sè partama, ahluhu, keluarga, molè ta' molè? Paraddhinè binèna, Ka'. Kèng mon matè, bânnè mèkkèr sè noro', amèkkèr sè abinèya polè, sampèyan. Matè, jhâ' rèngan ghi' odi' abinèya polè. Laghi ca'èpon kèyaè ghellâ' tako' kèyamat, ghulâ co-koco polana binèna sèttong èkabâlâ ustad. Mon binèna duwâ', bhindhârâ. Mon binèna tello', kèyaè. Asllina mon Mekkasân Sumenep nèka ta' patè osom kèyaè abinè duwâ', ta' ènggi? Mon è Bhângkalan nèka osom. Mekkasân Sumenep ta' patè osom, èlè kabâlâ. Dhâddhi adâ' rèng tao mon è Bhângkalan. Jhâ' rèngan Sumenep bân Mekkasân nèka kalompo' kèyaè takwa. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan nèka jhâng tawakkal, Pak. Tako' ka sè towa kèng maburu akal ènggi. Ènggi kèng mon nèka ta' bisa, Ka'. Makè èberri'i kètab ta' kèra endâ', haram ta' kèra endâ'. Pas èkabâlâ, "Kakè lè' kor ikhlas engko' abinè polè, kakè budiyân pajungan emmas." Nah, kèra mandhi. Napa-napa polè rajin sampèyan, binè ghulâ èoddhiyaghi, bi' ghulâ ta' bisa, Ka'. Bi' ghulâ tanya'aghi, ta' terro pajunganna emmas kakè, Lè', nyambi tinggal pajunganna ghâddhâng bhâi ghulâ, Ka'. Ngaraè sowarghâ nyangghu bâdâ ghâddhâng, jhâ' ghellâ' kakè, Bong. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, hanya amal itu saja. Mangkana amal sè èghibâ nèka mon bânnya', salamet mayyit. Mon amal dhiddhi', kobâtèr. Mon ta' andi' amal bhâghus, calaka. Dalam kondisi seperti inilah salah satu keutamaan menjadi umat Nabi Muhammad, orèng sè sèdhâ ka'dinto bisa ètolongè kalabân orèng sè odi'. Alhamdulillah, kaulâ ajunan termasuk khaira ummah, umat sè palèng bhâghus. Salah satu keistimewaanna umat Ghustè Kanjeng Nabi, ketika kaulâ ajunan sèdhâ, bisa èdu'aaghi, bisa èkèrèmè ghânjhârân, bisa ènyo'onnaghi sapora kalabân orèng sè odi'. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer sèttong. Ponapa tojjhuwân haul? Ponapa tojjhuwân adu'aaghi orèng sèdhâ sè nomer sèttong? Ala annallaha ayyaghfira lahum. Kalabân tojjhuwân bi' Allah èsapora dhusana. Samoghâ'â sadhâjâ almarhumin almarhumat sè èhaolè malem mangkèn manabi ngaghungè dhusa bi' Allah èsapora dhusa-dhusana. Amin. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, sajâ'èpon mangkèn acara nèka diselenggarakan oleh Formasi. Artèna, alumni santri dhâri ka'dinto nonjhu'aghi èlmona manfaat, akompol kabbhi abhâreng, meskipun kabâdâ'ân paya, kabâdâ'ân sossa, kabâdâ'ân lesso mungkin èjâ-kajâ, mala sadhâjâ nèka ca'èpon sombhângan. Sombhângan ta' sombhângan? Majâr napa ta' majâr? Ajiyâ. La bânnya' ta' nyambit. Majâr napa ta' majâr? Ah, kan majâr kajâ, kajâ sè nyambit. Kan mon majâr kajâ sè nyambit, makè ta' majâr kan samar, ya, ghi. Èngghi makè ta' majâr la ngoca' majâr, sanèka èngghi la ta' pangghi jhâ' ta' majâr. Lah, yang nomor dua, tujuan haul itu bukan untuk memohonkan ampun. Sè pertama kan untuk anyo'onnaghi sapora sè sèdhâ. Umpama sè sèdhâ andi' dhusa, ènyo'onnaghi sapora. Sè nomer duwâ', bhunten, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora. Ponapa tojjhuwânna haul? Ala annallaha yu'li darajatihim. Aponapa mè' èhaolèn? Sèttong tojjhuwânna. Sè sèdhâ nèka bi' Allah ma'lè èangka' dârâjhâddhâ, ma'lè bi' Allah tempatta èpadhâddhi tempat sè lebbi saè polè. Aslina sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Mè' èhaolèn, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora, kèng untuk ngangka' dârâjhâddhâ. Pasèra nèka? Ènga'è, sè partama. È lu'-ghulu' nèka, mon bâdâ na'-kana' kènè' sèdhâ, na'-kana' kènè' adhingghâl omor, nèka ètahlilin apa ta' ètahlilin? Ètahlilin. Tatangghâna pas ngoca', "Jhâ' nè'-kènè' mè' ètahlilin, Ka'." "Yâ dinah, Lè', jhâ' ta' kèra mènta sangkolan budiyân, yâ. Ta' kèra mènta tana ka engko' budiyân, ta' kèra mènta sepèda budiyân, dinah ta' pa-apa ètahlilina." Padahal na'-kana' kènè' nèka ta' andi' dhusa. Na'-kana' kènè' èhaolèn nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa, karna sè kènè' ta' andi' dhusa. Na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ, Bu. Sowarghâ nèka èssèna duwâ', Ka'. Sè partama, hurul ain. Pasèra? Bidadari. Sè nomer duwâ', wildan. Pasèra wildan? Na'-kana' kènè' sè sèdhâ ka'dinto langsung maso' sowarghâ. Sè partama, hurul ain, bidadari, bidadari sowarghâ. Sampèyan sè mangkèn ta' abinè, pas matè, abinè bidadari budiyân. Otabâ sampèyan abinè, pas binèna ta' noro' ka sowarghâ, sè binè' maso' naraka, sampèyan ka sowarghâ, abinè bidadari. Tèghâl jhâ' gung-pelenggungan, Bu. Enten, mon sampèyan maso' sowarghâ kèya budiyân, sampèyan dhâddhi rato, sè lakè' nèka dhâddhi rajâ. Bidadari nèka coma sebagai dayang, sampèyan pagghun binèna, sè lakè' lakèna sampèyan. Mala sampèyan nèka mon maso' sowarghâ dhâddhi rato, makè bidadari raddhinna lowar biyasa, ghi' raddhinan nèka, Ka'. Padahal bidadari nèka lowar biyasa, sampè' èdhâbuwâghi neng kètab, mon sampè' obu'na bidadari èpapaddhâng ka rèng por-dâpor, rèng por-dâpor sè andi' binè èkaloppaè binèna. Paènga' apa obu'na? Ghulâ panasaran kèya, Ka'. Raddhinna lowar biyasa, sampè' èdhâbuwâghi neng hadis, bidadari nèka sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng. Bidadari nèka mon adhâ'âr aèng, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng, naradhâng. Percis bân rajina sampèyan. Mon aèng dhâri colo' sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilân, jâ, Ka'. Toko paè kabâlâ bidadari dhunnya bi' sampèyan nèka. Hurul ain. Mangkèn mon sampèyan maso' sowarghâ, Bu', jhâ' kobâtèr, Bu'. Sampèyan ratona, lakèna sampèyan rajana. Bidadari makè raddhinna lowar biyasa. Jhâu 1000 kalè ghi' raddhinan sampèyan. Budiyân. Mon mangkèn sè rèng ana jemmor ya bungo. Tangghi. Namong nèka nè glowing-glowing mon ghulâ ta' parcajâ ka èngghi. Bânnya' ghulâ mangghi paraban nè'-binè' è pasar nèka, mon mowana potè kèng lè'èrra celleng èngghi. Tao aobâ ghândhiman jiyâ. Ya, ternyata mangkèn beddhâ' dâ-modâ, teppa'èpon sè ghâmè' èbhu la potè nganyas èngghi. Ya lebur paha garis. Sampèyan mon beddhâ' paterros rapa ka bâbâ bu èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, isinya surga itu yang pertama hurul ain, bidadari. Sè nomer dua, wildan. Pasèra wildan? Wildan ka'dinto na'-kana' kènè' sè sèdhâ ghi' kènè'. Mangka setiap na'-kana' kènè' sèdhâ nèka bi' Allah langsung èsabâ' ka sowarghâ. Mangkana, mon bâdâ orèng towa andi' na'-kana' kènè' sèdhâ, pasabbhâr. Orèng seppo sè sabbhâr andi' na'-kana' kènè' sèdhâ nèka bi' Allah èdhâbuwâghi, "Ubnu lahu baitan fil jannah wa sammu baital hamdi." Orèng towa sè sabbhâr ana'na sèdhâ, ghâbâyyâghi roma è sowarghâ, ca'èpon Allah ka malaèkat, "Wa sammuhu baital hamdi." Roma jiyâ nyamaè roma Baital Hamdi. Sè tadâ' sè ngennengngè ka roma Baital Hamdi, ka roma Hamdi nèka, kecuali rèng seppo sè ana'na sèdhâ sabbhâr. Mala è zamanna Kanjeng Nabi, para bapa', para èbhu, bâdâ sèttong orèng seppo ana'na ka'dinto sèdhâ. Ketika ana'na ka'dinto sèdhâ, rèng seppona sossa luar biasa. Akhèrra rèng seppo sè sossa nèka bi' Kanjeng Nabi pas èdhâbuwin, "Ma tuhibbu an ta'tiya abwaban min babil jannah illa wajadtahu yantadhiruk." Kakè pola ta' lebur, bân kakè jiyâ budiyân ta' kèra lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, kecuali kakè nemmo ka ana'na kakè sè matè jiyâ adântè' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' ka'dinto ta' ghellem maso' ka sowarghâ, mon rèng towa duwâ' ta' èghibâ ka sowarghâ. Dhâddhi, mon budiyân sampèyan mon dhimèn andi' ana', ana' kènè' pottrana sèdhâ, maka budiyân è akhèrat kèng nonjhu'aghi sampèyan bhâkal salametta, karna ana' sè kènè' sè sèdhâ ka'dinto ta' ghellem maso' sowarghâ, mon rèng seppona duwâ' nèka ta' èbhâkta maso' ka sowarghâ. Mangkana sè andi' ana' sèdhâ, sè terlanjur sèdhâ, sampèyan nèka pasabbhâr, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân sampèyan salamet è akhèrat. Mon ana' sè ghi' ta' matè, toro' jhâ' cekkel. Bâbânnè tako' sampèyan nemmo hadis dhiyâ, pas èpèkkèr sè kemmongghu sè mellèr. Pola sè pangnengnga jhâ' cekkel ka adâ' kèdhâ'. Toro'. Kèng mon la terlanjur sèdhâ, berarti sampèyan nè bi' Allah kèng èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Na'-kana' kènè' ka'dinto, para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi Allah. Sèdhâ ta' andi' dhusa. Bân langsung ca'èpon ulama èsabâ' ka sowarghâ sè èpadhâddhi wildan. Dhâddhi è sowarghâ nèka bâdâ pelayan-pelayan nyamana bidadari, bâdâ na'-kana' kènè' sè amaèn, maèn mercon, maèn pentèng, maèn dâ'-sidâ'. Nèka na'-kana' kènè'. Dhâddhi sowarghâ nèka lo' seppè budiyân. Mandhâr terro rasa'a kabbhi nèka. Mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Matè. Maso' adi'-odi', Bu. Pon. Jadi, untuk haul na'-kana' kènè' èholèn, nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa. Karna na'-kana' kènè' nèka ta' andi' dhusa. Untuk ponapa? Yu'li darajatihim. Na'-kana' kènè' la bâdâ è tempat sè nyaman, raudhatun min riyadil jinan. Mè' èdu'aaghi, mè' èholèn, kèng untuk ngangka' dârâjhâddhâ na'-kana' kènè' nèka ka tempat sè sajjhân saè. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', nomer duwâ' polè, ghellâ' nomer duwâ'. Sè nèka. Èbellina polè marèng tè' ghâllu, Bu. Sè partama, tojjhuwân haul ka'dinto untuk nyapora dhusa. Ala annallaha ayyaghfira lahum. Èngghi? Sè nomer duwâ', bânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk matèngghi dârâjhât. Pasèra sè èmaksod? Sè nomer sèttong, nomer duwâ' nèka bâdâ marèttongnga polè. Sè nomer sèttong, na'-kana' kènè' sèdhâ, na'-kana' kènè' sèdhâ nèka mon èdu'aaghi bânnè untuk nyapora dhusa, tapè untuk ngangka' dârâjhât. Sè nomer duwâ', pasèra sè èdu'aaghi bânnè untuk nyapora dhusa, kèng untuk ngangka' dârâjhât? Sè nomer duwâ', kèyaè. Nè. Kyai Haji Syihabuddin. Kè Syihabuddin nèka ampon sèdhâ. Èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, bân taon iyâ ollè. Kènga'è, kèyaè sèdhâ nèka sampèyan jhâ' sampè' andi' pamèkkèran sampèyan kèng anyo'onnaghi sapora dhusana kèyaè. Nèka nyamana korang akhlak. Paham? Jelas? Dhâddhi sampèyan pas mèkkèr, "Enjâ', kèyaè jâ mè' iyâ ollè bân taon, kèng ta' lem tadâ' dhusana jâ." Bânnè, kèyaè iyâ ollè nèka bânnè untuk nyapora'aghi dhusa para bapa', para èbhu, tapè untuk ngangka' dârâjhâddhâ kèyaè dâ' ka tempat sè langkong tèngghi. Kè Haji Syihabuddin, ka'dinto ampon bâdâ è tempat sè langkong saè. Anapa? Ghâjâ' santrè. Ghâjâ' alumni sè ngamallaghi èlmo. Mon kèyaè nèka sèdhâ, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, ompama ngèbâ dhusa kèyaè sèdhâ, ta' osa ka pètto', ongghâ. Sèttongnga bhâi ghemmet dhusana. Ghâjâ orèng sè entar mon kèyaè sèdhâ. Èngghi napa èngghi? Abhâjângngaghi bhâi arbhu'ân. Mon abhâjângngaghi sakalèyan masjid ta' buwâ' sakèng dhâri bânnya'na. Dâteng sarombongan abhâjângngaghi, kalowar, dâteng polè abhâjângngaghi, kalowar, dâteng polè abhâjângngaghi. Arapa mon abhâjângngaghi abhâreng ta' buwâ' tempatta dhârina bânnya' orèng sè abhâjângngaghina. Ta' mon ghulâ bân sampèyan matè, sè hadir 40, sè abhâjângngaghi nèng 13. Sè nyoro èkambhuli, "Ayo, audhu, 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 sè abhâjângngaghina, ongghâ, ongghâ." Kakè ta' abhâjângngaghi, Ka'. Tang sarong najis, cong, èko. Entar ka rèng matè ngèbâ sarong najis. Mon kèyaè sèdhâ ghâjâ orèng adu'aaghi, Ka'. Dhâri Mekka ta' bisa molè, pèssè èkèrèmmaghi. Dhâri Malaysia ta' bisa dâteng, pèssèna èpadâpa'. Dhâri Banjar ta' dâteng, ètahlili. Dhâri Pontianak atahlil. Arbhu'ân orèng, Ka', sè entara, aèbuwân, jhâ' terro kadhâng katèl nèka ampo ta' bisa èpèkol, èsolor è attas, sakèng dhâri bânnya'na orèng, sakèng dhâri rammèna orèng mon kèyaè sèdhâ. Ghâjâ' bân duwâ sè èparèngaghi ketika pasèdhâna saos. Ta' mon ghulâ bân sampèyan matè adâ' rèng entar. Sala dâ' iyâ, pas matè, matè dâ' nambhârâ. Pas matè kol 11 malem. Tempona orèng pa' nyamana tèdung, no. Ojhân cek-keccekan. Lampu matè. Pas èsèyarraghi. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ghuttè' è langghâr ngala' koccana pas èbhântèngngaghi mè' pas matè sèng malemma èko. Matè kalèro. Sè binè' ghi' nyambhung è dâpor. "Adhu, dhu kèlo polè, lho." Matè mor nyambit kèya. Lah iyâ, Lè'. Jhâ' sakèng dhu kèlo jhâ' ollè nasè' nyaman ta' ghina tana. Jhâ' satèya karo ollè sarimi duwâ'. Jhâ' ghellâ', Bu. Pala èman ngèbâ tengghâng bhâkal rèng matè, jhâ'. Nyaman rè katahlil pas bâri'i la-kella bân pèspès. Kèyaè nèka mon sèdhâ para bapa', para èbhu, ompama ngèbâ dhusa. Ta' kèra sampè' ka pètto', Pa', ghemmet èngghi dhusana. Jhâ' mon kèyaè nèka makè ta' èdu'aaghi orèng, jhuko' adu'aaghi, bhungkana nyèyor adu'aaghi, makhluk Allah adu'aaghi polana molang èlmo. Pas santrè sè èajhâri èlmo maka setiap èlmo èamallaghi bi' santrè, aghili dhibi' ghânjhârânna ka ghuru nèka ta' osa khosos mon ka kèyaè. Jelas èngghi? Paham? Lah, mè' parlo èdu'aaghi kèyaè nèka. Bânnè onto' anyo'onnaghi sapora. Sè partama, adu'aaghi kèyaè ka'dinto. Kèng anyo'onnaghi ma'lè dârâjhâddhâ kèyaè è raudhatun min riyadil jinan, sè la ampon bâdâ è kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Sajân tèngghi, sajân ngattas, sehingga èdu'aaghi bânnè kèng anyo'onnaghi sapora, kèng è tempat sè saè ma'lè sajân ètamba kasaèyan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', para bapa', para èbhu, Ponapa tojjhuwânna? Sesuai maqalah As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan bahwasanya ketika bâdâ kèyaè nèka sèdhâ pas èdu'aaghi bi' santrè, nèka kèng nonjhu'aghi santrè nèka asambhung dâ' ka kèyaè. Paham èngghi? Karena salah satu silatu ma bainana wa baina tullabina qira'atu auradina. Èpangghi jhâ' santrè nèka bân alumni asambhung. Napa sè partama? Qira'atu auradina. Setiap pamaosan, pamaosan, dzikkiran, wiridan lambâ' sè èmaos bi' kèyaè, bi' ghulâ bân bi' sampèyan è compo' èmaos jhughân. Sè nomer duwâ', wa du'a'u lana, adu'aaghi ghuru, adu'aaghi kèyaèna. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka asambhung napa enten bân Kè Sihabuddin, ta' osa tanya'aghi ka tatangghâ. Karena ampo èdu'aaghi napa enten Kè Sihabuddin. Alhamdulillah, mon la iyâ holè ketika ka'dinto nonjhu'aghi sampèyan asambhung ta' apèsa bân kèyaè. Amin, kote. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Anèng berkat èpatadâ' karè bâdâna èngghi. Amin, Allahumma. Kèng asambhung ghulâ bân sampèyan, mon la asambhung, insyaallah bingkèngan bhâkal èkapolong bi' kèyaè sampè' dâ' ka sowarghâ. Ghulâ carèta. Carèta nèka bi' dân ghulâ serrèng èkacarèta ketika acara haul pondok pesantren, bi' ghulâ mangkèn èkacarèta, setuju sampèyan? Makè ta' setuju, ghulâ paghuna carèta. È Bangkalan, yâ, Pa'. Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, carèta ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ketika santrè bân ghuru nèka asambhung, maka santrè nèka bhâkal salamet. Karena orèng sè bisa èparèngè syafaat otabâ sè bisa aparèng partolongan è ajunan Allah. Sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', Al-Qur'an. Sè nomer tello', ghuru. Karena ghuru nèka termasuk min jumlatis sholihin, orèng-orèng soleh. Mangkana ca'èpon ulama, "Istaksiru minal ikhwan," pabânnya' dâri tarètan, karena ta' èpangghi dâri ka'dimma budiyân sè bisa aparèng partolongan. Mon kanca saos bisa nolongin, maka ghuru sè andi' èlmo sè soleh ka'dinto jhung bisa'an polè ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâna Allah. Mangkana kèyaè nèka ketika maso' sowarghâ, èamba' bi' malaèkat, "Kèyaè, pola bâdâ santrè, alumni sè kasokan èghibâ ka sowarghâ." Bânnya' malaèkat. "Hatta walau kanu adadatan nujum," makè padâ bân bhitongan bintang, sè penting sampèyan kasokan, bâkta kabbhi. Kor sampèyan asambhung padâ bân mangkèn, bân taon abâdâ'aghi acara, kor nyombhâng bânnè karo entar tok berkat èpatadâ'. Ajiyâ, pas ghellâ', kan jân samar jâ' ta' nyombhâng molaè. Toron bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Maka bhâkal èghibâ bi' kèyaè budiyân kaulâ ajunan ka sowarghâ. Ghulâ kèng ngamponga ka akatènga budiyân sè ngajhâk kacar, lho. Mangkèn sampèyan hadir ka'dinto, ghulâ hadir ka'kanto. Kè Syihabuddin ka sowarghâ ajunan èbhâkta. Ghulâ noro'aghi, yâ, mandhâr along-polongè sowarghâna Allah budiyân. Amin. Mangkana ghibâ, sèra sampèyan sè rabu mangkèn, maso' sowarghâ budiyân, tèngghu sè laèn nèka alumni nèka, mon bâdâ sè ta' maso', ghibâ. Karna sampèyan sè maso' sowarghâ sè soleh nèka bisa ngibâ. Ghulâ temmo bâdâ è lowar, ghibâ, Ka'. Sènga' mon maso' sowarghâ jhâ' bi'-dhibi'ân. Makè ka sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ganggu. Apa kalakowa? Maènga' Mister Bean ghâgghâr di attas, jhelling ka dâjâ adâ' orèng, ka lao' adâ' orèng. Ghibâ torè areng-bhâreng arasanan budiyân polè mon ka sowarghâ, Bu'. Kèng mon dinna' jhâ' arasanan, lebbi bulân pasa. Karna è bulân pasa nèka sè ètèkel bânnè karo kabhâghusân, makè kajhubâ'ân dâlem kètab Is'afu Ahlil Iman èdhâbuwâghi makè kajhubâ'ân padâ ètèkel kèya. Jhâ' terro kadhâng sèttonga arasanan, iyâ, Lè'. Koca'na è dâjâna romana kakè jhâ' ngandung kaongghuwân. Sèttonga pas nyambit, neng-enneng bulân pasa jhâ' arasanan. Bulân pasa jhâ' mon arasanan, ajhâ' padâ bân arasanan 1000 kalè è lowar bulân pasa. Sementara è lowar bulân pasa arasanan sakalèyan dusana padâ bân azina 37 kalè. Ella jhâ' ampo arasanan jhubâ'ân orèng bhâi, jhubâ'ân dhibi' mayu karèna. Engko' sè ta' ca'-ngoca' jhâ' bânnè kèng ta' tao jhâ' ajuwâ ngandung. Mala engko' sè tao è dinna' sè ngandung bânnè karo sèttong, lèma' sè ngandung. Kèng engko' sè ngoca' jhâ' tako', tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara arapa ngèdingngaghi rèng ca'-ngoca'? Kakè kan tao coma neng sèttong. Engko' sè tao lèma', arè mon ta' parcajâ, yâ, sèttong. Ngatowaè. Ta' èghârâssa la karo rasanan, jhâ' nyaman, ta' ènggi, Bu'? Mon kalompo' rèya sè mosengka'an akan dâ' orèng, ta' ènggi, Ka'? Ètanya'aghi, "Ka', koca'na è dâjâna romana jhâ' dâ' lakèna koca' ngandung." Tao lè engko' mèkkèr panjhâ' ghu mèkkèr jiyâ. Iyâ, enjâ' kakè kan semma', Ka', masa ta' tao. La lantarè dhibi' pola terro taowa. Dâ' iyâ mon tang kalompo' rè, Bu'. Iyâ mon kalompo' rèya rèya. Bu', koca'na è dâjâna romana kakè jhâ' koca' ngandung. Alerset. Jhâ' la-bâlâ, yâ, Ka'. Karo ka kakè ko' sè mokka', Lè'. Arèya, yâ, dung-podung temmo enga', temmo rasan, Lè'. La, sè aghellâ' dâ' ambuwâghi, Bu'. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Sènga' bulân pasa nèka tè-ngatè. Karna bulân pasa nèka bânnè karo kabhâghusân sè ètèkel, makè kajhubâ'ân nèka padâ ètèkel. Sehingga mon è bulân mangkèn kaulâ bân ajunan arasanan, padâ bân arasanan 1000 kalè è laènna bulân Ramadan. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Mangkana sampè' bâdâ hadis, meskipun hadis ka'dinto sareng ulama bâdâ sè adhâbuwâghi hadis dhaif, "Naumus shaimi ibadah," tèdungnga orèng apasa nèka ibadah. Anapa sabâb? Èbhândhingngaghi alako kajhubâ'ân lebbi bhâghus tèdung. Kèng coma makè tèdung nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 5, ghi' lagghu jâgâ kol 5 lem-malem. Mon pas ghi' lagghu ka lem-malem tèdung ngetthok makè kocèng ngoca'. Yâ, mon dâ' iyâ makè engko' kowat, èko. Pon. Jadi, kiai itu akan menjadi penyelamat. Salah satu orang yang bisa memberikan syafaat, pasèra? Kiai. È Bhângkalan ghulâ acarèta. Ada ulama besar namanya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Onèng, ta' ènggi? Mè' bisa onèng, Ka', jhâ' ghulâ dhibi' rèng Bhângkalan ta' tao, Ka'. Maksoddhâ toman mèreng asmana. Ngghi. Syekhona Khalil Bangkalan ka'dinto andi' santrè. Santrèna nèka jhârâng ngajhi. Kan sanèka santrè lambâ' nèka jhârâng ngajhi, kèng coman atèna loros. Ngabhâktè ongghuwân ka kèyaè lambâ' nèka. Nèka santrè lambâ', mangkana mon lambâ' nèka kan dâl-beddhâllâ dhâddhi bhuju', makè budhu dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju'. Persis nga' por-dâpor, yâ. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi. Sakonè' èlmona. Ta' jhi-ngajhi, kèng ngabhâktèna ka ghuru nèka luar biasa. Lè Syekhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ka'dinto andi' santrè, sasantrèna ka'dinto ta' toman ngajhi. Bânnè pas ta' toman ngajhi, jhârâng. Lebbi senneng ngabhâktè. Syekhona Khalil ongghâ ka masjid, èjâgâi lowar, sandhâlla èbâlik. Kan sanèka mon lambâ'. Mon bâdâ kèyaè ongghâ ka masjid ka langghâr, kan arebbhu'ân sabâli' sandal, taghâbu talabu. Mon mangkèn ca' cem-macem, pas kèyaè toron dhi-budhi, haram taporop sandal bân sè jhubâ'ân, Ka'. Mon karo taporop pendhânan jhâ' tor kadhâng èlang. Ajâ sè ngèco', ajâ sè ngangghuy teppa' ka santrèna, pan èghighiri ghi' alabân, kakè mè' ngèbâ sandalla kèyaè. Arapa jhâ' kèyaè sè nyoroè? Bilâ? Ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Jhâ' kèyaè adhâbu, "Torè ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ' tingghâllaghi, yâ." Tang sandal bâ' jhubâ', yâ. Nèka nyamana pènter kèng ta' bhendher, Bu. Dhâddhi sè santrè nèka mon Syaikhona Kholil mèyos, nèka tokang bâktana rasopenna, sè nyèyappaghi, sè arabât pokok. Sèttong bâkto, santrè sè jhârâng ngajhi, kèng ngabhâktè luar biyasa ka Syaikhona Kholil, ta'dhimma luar biyasa, arabât luar biyasa. Sèttong bâkto, sè santrè ka'dinto ghu ta' pas wafat. Adhingghâl omor. Santrè nèka wafat, Syaikhona Kholil nèka kasokan untuk abingkèng sampè' dâ' ka kobhurân. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Santrè nèka èbhendhem, marè èbhendhem ètopoè bân tana, Syaikhona Kholil pas maos talqin è attassa kobhurân. "Ya fulan, kakè satèya la bâdâ è alam sè èjhânjhiyaghi Allah sè anyama alam barzah. Sènga', kakè dhâggi' bhâkal katamoyna duwâ' malaèkat sè nyamana Mungkar Nakir. Sènga' kakè jhâ' ngejjhit, sènga' kakè jhâ' tangrejjhât, sènga' kakè jhâ' tako'. Sè kaduwâ Mungkar Nakir jâ padâ makhlok dâri pan-bârâmpan makhlokka Allah. Sènga', mon sè kaduwâ jâ atanya dhâggi' kalabân ennem partanya'an, jâwâb kalabân lèsan sè fasih. Mon malaèkat Mungkar Nakir atanya ka kakè, 'Sapa Pangèranna kakè?' 'Man Rabbuka?' Sapa Pangèranna kakè? Jâwâb kalabân fasih, 'Allahu Rabbi.' Mon sè kaduwâ atanya, 'Wa man nabiyyuka?' Sapa nabbhina kakè? Jâwâb, 'Muhammadun Nabi.' Nabbhi Muhammad nabbhi kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, 'Wa ma dinuka?' Apa aghâmana kakè? Jâwâb, 'Al-Islamu dini.' Islam aghâma kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, "Wa ma imamuka?" Sè ètoro' kakè sapa? Jâwâb, "Al-Qur'anu imami." Qur'an sè ètoro' kaulâ. Mon malaèkat sè kaduwâ atanya, "Wa ma qiblatuka?" Apa kiblatta kakè? Jâwâb, "Al-Ka'batu qiblati." Sè nomer ennem, mon malaèkat atanya, "Wa ma ikhwanuka?" Sapa tarètanna kakè? Jâwâb, "Al-muslimuna." Orèng Islam lakè', orèng Islam binè' tarètan kaulâ. Marè ètalkèn, Syaikhona Kholil ghubâr dâ' ka dâlemma. Dâpa' ka dâlem Syaikhona Kholil nèka ghu ta' pas kasokan. Ca'èpon rèng lu'-ghulu' aghellâ'ân sampè' ngalakak. Santrè ghetton dhemmangan Bhângkalan. Bâdâ apa Syaikhona Kholil? Ta' biyasana dâteng dâri kobhurân pas aghellâ'. Akhèr sèttong santrè mator ka Syaikhona Kholil, tako' santrè sè laèn andi' atè jhubâ' ka Syaikhona Kholil. Mator, "Kèyaè." "Apa, Cong?" "Ta' biyasana ajunan dâteng dâri kobhurân ka'dinto pas aghellâ' kadhi ghi' bhuru. Tako' santrè sè laèn ka'dinto andi' atè ta' saè dâ' ajunan. Ponapa kèra-kèra sè adhâddhiyâghi panjhennengngan aghellâ'ân?" "Oh, dâ' iyâ, kana'. Engko' jâ ghi' bhuru molè dâri kobhurân molè ka roma, jâ bi' Allah hijab. Lèng-alèng antara alam dhunnya bân alam barzah bi' Allah èangka' sampè' tang kopèng ngèdhing ka kandhâna malaèkat Mungkar Nakir bân tang santrè sè è lem kobhurân. Lha, jâ engko' pas aghellâ'." "Anapa, Kèyaè?" Pas ècarèta'aghi bi' Syaikhona Kholil, "Tang santrè jâ èdâtengngè malaèkat. Engko' kapan molè, malaèkat Mungkar Nakir dâteng ongghu. Ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar Nakir, 'Ya fulan, man rabbuka?' Sapa Pangèranna kakè?' Lha, tang santrè jâ pas nyambit dâ' iyâ. Apa ongghu, yâ? Ghi' bhuru ghu ta' èbâli kèng kaloppaè malaèkat. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna kakè? "Malaèkat, ghulâ nèka rang-rang ngajhi lambâ', malaèkat. Ghulâ bânnè kèng ta' ajâwâb, bânnè kèng ta' ngarghâi partanya'anna sampèyan, haram, billahi kèng ta' tao sè ajâwâb ghulâ." Lha, Syaikhona Kholil pas aghellâ', ca'èpon. "Sanèka bhâi, malaèkat, sanèka." Èrembhughi malaèkat. "Sampèyan sanèka bhâi, ghi. Sampèyan mon lakar terro taowa napa jâwâbânna man rabbuka, coba sampèyan acabis ka ghuru ghulâ è Bhângkalan Kadhemmangan. Jâ' ghulâ ghellâ' èbâli kèng kaloppaè. Coba sampèyan entar ka," malaèkat èro nyoddhul è kobhurân èro entar ka dhunnya. Èsoro entar ka Syaikhona Kholil, bi' jâ' rèngan loros nèka. Artèna budhu kèng atèna loros. Sampèyan entar ka Syaikhona Kholil, ka ghuru ghulâ. La, dhâggi' sampèyan pas tanya'aghi, "Apa man rabbuka jâ jawabanna? Napa dhâggi' sè dhâddhi jawabanna Syaikhona Kholil?" La, kaè jawaban ghulâ ka iyâ malaèkat. Malaèkat Mungkar pas akoto' ka malaèkat Nakir, "Dina'aghi bhâi. Dina'aghi dâ' remma. Apa? Mon pas ètoro' ongghu jâ, mon pas entar ka dhemmangan, apa polè karo mennèm, makè 1000 èjâwâb kabbhi bi' Syaikhona Kholil." Pas ètorot, ghu ta' pas salamet nèko. Nèka Syaikhona Kholil ghi' lo' sèdhâ. Sè sèdhâ nèka santrèna nèka lho. Kèng polana akantèng, asambhung dâ' ka ghuruna. Ghuruna paraddhu ka Allah, makè ghuruna ghi' odi', sè matè èpasalamet bi' Allah. Nèka bânnè coma dhungèng, Bu. Bânnè coma tutur tinolar, bânnè coma kopèng ka kopèng, lèsan ka lèsan. Coba nanti dibuka dalam kitab Is'adur Rafiq. Juz awal, ala Syarhi Sulamit Taufiq, bab al-iman ala su'ali Mungkarin wa Nakir. Nèka ècarèta'aghi, bâdâ carèta sè persis padâ bân nèka. Pasèra? Al-Imam Abi Yazid Al-Bustami andi' santrè. Santrèna Imam Abi Yazid Al-Bustami, kabulâ'ânna nèka, ketika sèdhâ ka dâlem kobhur bi' malaèkat ètanya'aghi, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" "Ana khadimu Abi Yazid Al-Bustami, ghulâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." "Wa man nabiyyuka? Mon nabbhina kakè sapa?" "Ana khadimu Abi Yazid, ghulâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." "Wa ma dinuka? Mon aghâmana kakè?" "Enjâ' kakè malaèkat, engko' jâ kabulâ'ânna Imam Abi Yazid." Mangkana sampèyan ghu'-lagghu' la sanèka bhâi, ghi. Jhâ' nya'-bânnya', otabâ ngapallaghi sampèyan. Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Islamu dini, Al-Qur'anu imami, ngghi? Al-Ka'batu kiblati, al-muslimuna ikhwani. La apallaghi, mon apal, pas matè, ta' napa. Iyâ, mon la apal, Bu. È dâlem kobhur mon ètanya'aghi, ta' osa nya'-bânnya' ajâwâb. "Man rabbuka?" Apal, apal, ta'. Insyaallah, èpal-pal sampèyan. Otabâ la akantèng ka kèyaè. "Man rabbuka?" "Ghulâ santrèna kèyaè." Insyaallah pèrcat sampèyan. Arapa? Ghulâ bân sampèyan mangkèn ka kèyaè nèka karo mon bâdâ è adâ' ngetthok sè ta'dhim, mon bâdâ è lèng-alèngnga makè kèyaè pas èrasanè. Bânnè, bânnè sampèyan, bânnè. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Adhu, mon bâdâ è adâ' sopan sè manjheng marketthek dâ-kalèddhu' apellèr adâ' iyâ. Ca' ghellâ' ta' tao kakè, Bok. Nèng mon bâdâ è lèng-alèngnga makè ghuru mangkèn èrasa. Ta' lè-molè dâri kardhu arasanan ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dhâddhi kaulâ adu'aaghi kèyaè, adu'aaghi ghuru mangkèn. Kèng matèngghiyâ dârâjhâddhâ kèyaè è ajunanna Allah Subhanahu. Sè nomer duwâ', abâli dâ' kaulâ panjhennengngan kalabân du'a ka'dinto dhâbuna Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè ka'dimma beliau ka'dinto dinyatakan sebagai mujaddid pada tahun 1400, mon alumni santrè adu'aaghi kadhi mangkèn nèka nonjhu'aghi santrè kèng asambhung bân kèyaè. Alhamdulillah, formasi nonjhu'aghi bahwa ajunan ta' pegghâ' bân kèyaè. Insyaallah ajunan èbhâkta dâ' ka sowarghâ sareng kèyaè bingkèngan. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi sè partama, ala annallaha ayyaghfira lahum, anyo'onnaghi sapora sè sèdhâ. Sè nomer duwâ', bânnè anyo'onnaghi sapora, tapè wa yu'li darajatihim, ngangka' dârâjhât ka tempat sè lebbi tèngghi. Sè nomer tello', bânnè onto' anyo'onnaghi sapora tojjhuwânna haul. Terros, pola anyo'onnaghi malè tempatta lebbi tèngghi, bânnè tempatta la palèng tèngghi, tapè tojjhuwân sè nomer tello', "Wa yu'idu alaina min barakatihim," kèng èkaparlo ghilina barokah. Ta' ènyo'onnaghi sapora sè sèdhâ nèka la ta' andi' dhusa. Ta' ènyo'onnaghi tempatta tèngghi, karna tempatta la palèng tèngghi è sowarghâ. Kèng parlo barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Pasèra? Kaulâ bân sampèyan ketika haul, nèka pastè sè èkhosos kaadâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ènggi? Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi, ollè èbâca kabbhi ghi. Nèka mè' khusus dâ'-adâ', mè' èyaholè dâ'-adâ' Kanjeng Nabi bân kalowargana. Pola andi' dhusa, Kanjeng Nabi nèka ma'sum. Jangankan sèdhâ, ghi' odi'na saos ta' toman ngalako dhusa. Pola ènyo'onnaghi tempat ma'lè sajân tèngghi, adâ' sowarghâ nèka sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi bân para kalowargana. Mè' parlo èdu'aaghi, èyaholèn, bahkan setiap haul èkhusus dâ'-adâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Kèng èkaparlo ghilina barokah dâri Kanjeng Nabi bân kalowargana, dan juga terkadang para wali-wali Allah seperti Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu ruhah. Mangkana, Fatihah sè partama èkèrèmmaghi dâ' Kanjeng Nabi. Kèng terkadang bâdâ talambâs orèng. Torè, Fatihah sè partama kèrèmmaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' gung-tanggung, mangkèn Allah paè khusus mangkèn. Dengan soro mondhuk pas nyerap pacem mangkèn. Adâ' bânnè, adâ' bânnè kanto, Ka', adâ', Ka'. Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Bânnè kanto, ta? Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Indonesia bâdâ ampo talèmpas sanèka ghi. Indonesia. Bânnè kanto lo ca'-ngoca' tako' ya mbâ' molè nèka. Samoghâ fa'din haul sè tello' ka'dinto abâli sadhâjâ. Bângaseppo kaulâ ajunan, karna mangkèn sanèka, mangkèn ajunan ngaholè ka'dinto. Nèka bânnè coma aghili ka'nèka. Sadhâjâ bângaseppona ajunan nèka mangkèn èsapora sè sèttong. Amin, ko, tè. Allah, pacè' sarana sampèyan, tè. Èwadu'aghi pas cengngeng ngetthok bu ghellâ'. Rèng seppona ajunan mangkèn nèka, meskipun ghellâ' asmana rèng seppona ajunan ta' èkhusus, èsapora. Anapa sebab? Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Karna setiap sampèyan alako bhâghus, sampèyan ghellâ' maos tahlil, sampèyan ghellâ' maos Al-Qur'an, maka tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap kalakowanna bhâghus ajunan, ka rèng seppo nèka ta' osa khusus. Mon ka rèng towa, nèka ta' osa khusus, aghili dhibi'. Anapa? Karna lambâ' orèng towa sè mangajhi panjhennengngan, orèng towa sè makennal ajunan dâ' ka Kèyaè Sihabuddin. Mangkana, setiap ajunan ghellâ' anyo'onnaghi sapora, maca istighfar, maca tahlil, maca pamaosan Al-Qur'an, ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka ghuru kaulâ ajunan, secara otomatis aghili dâ' ka rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ. Mangkana mangkèn sè palèng ontong ghi sampèyan nèka, ghi. Anapa? Sampèyan mangkèn kan ta' osa rèpot majâgâ terop. Ta' osa nèta sound system. Tinggal hadir, Ka', kanto nyombhâng dhiddhi' sè tao, sè ta' tao ta' nyombhâng, pas nyèlèyot, entar, dhi. Sala ta' nyombhâng, ana' ngapaè ghibâ, ya bânnya' ollèna berkat. Dhâddhi, sè palèng ontong sampèyan nèka mangkèn, Bu. Ta' osa majâgâ terop, ta' osa ngampar lama', ta' osa majâgâ sound system, ta' osa, tinggal entar tho', lèngghi, toju', molè, ollè berkat, dhusana sampèyan èsapora, dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, lantar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Mangkana jârèya kan nga' mangkèn kèng kampong pangajiânna ka kèyaè, kan dhusana tadâ', rèng seppona èsapora. Èngghi napa èngghi? Karo modal dâ' iyâ terros, ka bisa berlaku terros, terros, orèng ta' èbâghi toron sakalè. Cè' nyaman. Iyâ, mon sè è bâbâ nyaman, mon sè è attas nyangghu ta' apellowan ngara. Ca' ghellâ' è attas dinna' rèya, Bu. Wah, teppa' karè ngapa lu'-ghulu' rèya. Mandhâr bi' Allah, sè tello' nèka kabbhi bi' Allah èpadâpa'a. Bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ sèdhâ èsapora dhusana. Amin. Ghuru kaulâ ajunan Kèyaè Haji Syihabuddin bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ è kebbhun-kebbhunan sowarghâ, dâ' ka tempat sè langkong tèngghi. Amin. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan kèngèng barokah dâri Ghustè Kanjeng Nabi, dâri para waliyun min auliyaillah, dâri wali-walina Allah sè èkhosos jhughân aghili barokana, sehingga kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng saè, baik è dhunnya, langkong-langkong saè è ajunan Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Paham? Jelas? Ya, mayu molè mon la paham. Ya, mon la paham apa èkalako? Korang. Ya, ngonjhâng polè, makanya. Hah? Iyâ, ngonjhâng polè, Bu. Jhâ' ghulâ ghi' ta' matè, iyâ, ghi' na. Mandhâr bi' Allah bâdâ lanjhâng omor sè barokah. Amin. Mandhâr ghi' tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sajjhâm lebbi sakonè' èngghi. Cè' padâ bhântang binè kakè, Bu. Korang.